Doktor Nasir Baki memberikan mata kuliah di STAI DDI wettunna tuoro almarhum. Makkeda nigi-nigi to mappunnai lasae, siriati, keddo ati, peddi ati, masittai nakenna penyakit 4S. Agero 4S, nigi-nigi tuli macai, masittai nakenna penyakit stres. Uppanna-uppanna na stres ki, tajani nakenna stroke. Iko nakenna itu stroke, tajani stop. Iko stopni tauwe, tajani sikkupang. Mateni. Iko maddeki bolata nangka bapakna tuli macai, makkeda aja tuli macai bapa. Nakenna maki penyakit 4S. Manangka manje iko to paccacirammu. Amo de nawedding macai, macai to. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal ceramah subuh ini, saya akan memperdengarkan syair. Syair ini disebut dengan Barasanji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. E Puang, millau allinrungngakasi Puang pole ri sininna pappapusana setang mappakatulu-tulue. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase, namaserro pamasei lao ri sininna atanna mateppe'e koritu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, appassalawaki enrengnge appabarakkaki lao ri Nabikka Muhammad to nasseri pammase nennia asalamakeng. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Naiya surugae enrengnge pappenyamengnge, upeppaha nappunnai to engkae massalawa enrengnge mappabbarakka lao ri Nabikka Muhammad to nasseri pammase nennia asalamakeng. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمته مسيرة سرية. Engkai mennanro Nabikka Muhammad to nasseri pammase nennia asalamakeng, to matanre siri nennia maraja pakatuna ale. Alena matojjei sandala'na, alena matojjei kafe'na pakeanna, alena mato perrai dadi'na susunna bembala'na, enrengnge Nabikkeng engka matoi natettengeng lise bolana koritu. Hadirin jamaah subuh Masjid Al Ansar Talebbata engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Yang terpenting, yang sama hormati Ketua Panitia Masjid, pegawai syara, dan seluruh jamaah yang hadir di kesempatan subuh yang berbahagia ini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadzira, walakin aktsaran nasi la ya'lamun." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal fajri fi jam'ati summa qa'ada yazkurullaha ta'ala hatta tatlu syamsi, summa shalla rak'ataini ka ajri hajjatin wa umrah tamma, tamma, tamma." Di hadis lain, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadiri, di awal ceramah tadi saya bacakan adalah syair. Barasanji, inaro tu ribaca ro narekko menre bola baru, botting baru, oto baru, kita baca barasanji. Barasanji itu bukan hadis, bukan ayat Allah, melainkan syair yang menjuarai juara satu pada waktu itu. Seorang raja yang mengeluarkan ultimatum. Olo sininna pakkamponna makkeda meloka mite mattandi pakkampongnge, maroki syair. Ternyata yang juara satu, iyana, barasanji. Kenapa disebut barasanji? Nasaba ero muki ero ritellai Syekh Jafar Al-Barasanji. Kamponna Syekh Jafar Barasanji. Maka disebutlah dengan Barasanji. Jadi yang menulis itu Syekh Jafar Al-Barasanji. Umma sebbingki hadir, bukan ayat, bukan hadis, melainkan syair. Nekero barasanji itu dampe-rampe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 passeleng, akka 12 tu massalawa. Jamaah yang berbahagia, insyaallah, ri lalenna kesempatan mabbarakkai, judul ceramah subuh iyanaritu rahasia hidup sehat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mau angkat judul ceramah subuh ini? Nasaba iye makkukkue tanana pato amatingengngi. Pada meni narekko iremo i tauwe. Umma sebbingki hadir. Cedde-cedde madisinna mate. Cedde-cedde madisinna mate. Ya, makkotoro lasae. Makanya itu sangat penting, Nabitta ennengngi pulona tellu taung umuru'na, jarang Nabi Muhammad nakenna lasa. Nabi Muhammad hidupnya dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Lasanna Nabi Muhammad ciddi teppe, peddi ulu. Ibu, jaji narekko nakennaki lasa peddi ulu, aja mo namaleddeki maddareke. Makkeda we nakennaka lasa Nabi. Nasaba lasanna Nabitta miro bawa lasa peddi ulu. Apa obatnya? Dibekam. Sewa wettu Nabitta nabekammi sahaba'e massu daerah Caripana sitengnga cante. Nasuroi sahaba'e ritella'e Abdillah bin Subair. Makkeda Nabitta, "Wahai Abdillah bin Subair, loko naseng mabbeang dara carepaku ye." Makkeda Abdillah bin Subair, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia, de'to nawedding najjulekkai manu'-manu'." Pusai sahaba'e Subair, makkeda, "Kenroni yabbia dara Nabi Muhammad i? De' nawedding nita mata rupa tau, de'to nawedding najjulekkai manu'-manu'." We, ninungi Subair. Ninungi. Tattimpai siangnge makkeda Nabi Muhammad, "Wahai Subair bin Abdillah, apakah kamu sudah buang darahku yang kotor itu?" Makkeda Subair bin Abdillah, "Sudah ya Rasulullah." "Di manakah itu Subair?" "Di tempat yang paling aman. Tidak bisa dilihat oleh mata manusia, de' nawedding najjulekkai manu'-manu', winungi surona Puang Allah Ta'ala. Engka nasi lalu ettakku." Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau sicampuri daraku sibawa darana, haranni tubunna nagessa apinna neraka." Alhamdulillah. Jadi Nabitta tu jarang namalasa. Kenapa Nabi jarang sakit? Nabi Muhammad menjaga empat pola. Pertama dia jaga Nabi Muhammad, yaitu setiap hari dia bersedekah. Massidekka tuttu Nabitta. Yang kedua, Nabi Muhammad setiap hari dia membaca Al-Quran. Yang ketiga, Nabi Muhammad iyanaritu menjaga pola makan. Yang keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa, umma selleng malebbingki hadir, iyanaritu menjauhi penyakit hati. Inilah yang kita bahas pada subuh hari ini. Kesyukuran yang patut kita syukuri pada subuh hari ini, iyanaritu to pura massempajang subuh, siddi sempajang di antara lima waktu yang paling susah dikerjakan oleh umat muslim. Sewa wettu siddi masigi ri siddi onroang, meloi massempajang sellengnge, massempajang subuh. We, takko engka mana tentara Israel maccanneri masigi'e. Maselang mana bere jama'e. Sempajang subuh. Makkeda manrasani, iya mana ko mattangangi massempajang, nasarbuki iye. Ternyata selesai itu massempajang, tidak ada apa-apa pemberontakan. Ternyata Israel, dia cuma ingin melihat masjid umat Islam. Makkeda siaga ro to massempajang subuh. Apa itu ni to ledda Kristengnge, Israel e, Yahudie, narekko sellengnge, nullu ripappadai majjuma sibawa massempajang subuh. Ternyata sempajang subunna sijiji bawang, koro sedeppe bolae pulo. Tapi okko masigi'te, alhamdulillah. Ya, de nakenna sijiji. Begitulah. Karena memang di sana rumahnya makurang mi bola. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Itu naledda mi tau itu Israel itu. Yahudie, upanna-upanna umma sellengnge na pappadani narekko majjuma ko massempajang subuh. Oh, maledda mi tau. Iyana sempajang subuhe, pada toha denre urampeng haddese'e, "Man shallal fajri fi jam'ati." Nigi-nigi tau pura massempajang subuh mabbere jama, summa qa'ada yazkurullah, nappa tudang-tudang massikkiri. Apakah itu membaca surah Yasin? Apakah itu mendengarkan ceramah seperti ini? Hatta tatlu syamsi. Nappa matu massempajang sunnah, seperti kebiasaan di masjid kita ini, ya, natu tatti ennengngi. Massempajang sunnah Isra, massempajang sunnah dua rakaat, ka'anna hajjatin wa umrah. Pappada narekko malolongngi appalang haji umrah, sukku tamma, tamma, tamma. Jadi aja matu tamadde ibu, narekko purki maccaramang, kasi sempajang sunnah Isra asenna. Iya, hadis Nabitta sendiri jelaskangngi. Nigi-nigi tu pura massempajang subuh mabbere jama, naluru situda-tuda soro massikkiri, mangkalinga paccarama, apakah mengaji, nappa massempajang sunnah dua rakang, mallolongi appalang, appalannami, haji, umrah, tamma, sukku, sukku nasa Nabitta. Umma selleng malebbingki hadir, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nigi-nigi tau massempajang subuh, mabbere jama, appalanna masero lebbi i lino lolo lisa. Tania patu. Tapi iyatona tu sempajang subuh ye, dekke perri ilaksanakan. Jamaah subuh yang pertama diterapkan oleh Nabi sehingga kehidupannya sehat-sehat walafiat, yang pertama yaitu Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Nigi-nigi tau talliwa sekke, we, manangka maneng tau sekke. Kikkiri gella paku jambata kalebbo cekkong. Manengka je nasawe, mapeddi toni ulukku, mapeddi toni cakkukku e. Mapeddi mana jale nulle kapang talliwa sekkeki. Degaga ko contoh mi, mabessa maneng. Aja na masekkeki. Uppanna-uppanna na mega lasatta, assidekkaki. Jamaah subuh yang berbahagia, nasaba itu massidekka itu, de napole pinra waramparanna. Turi natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Turi natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Tapi engka mettoji siddi rumah tangga, oh, bapakna makkanenneng, anakna indo'na maladde mapparaka, anakna talliwa ciccinna, siruntu'ni. Siddi bola masekke maneng. Umma selleng mabbingki hadir. Nigi-nigi to rajin massidekka, insya Allah turi tambaiyang. Engka umma'na Nabi Musa, napodangngi Nabi Musa, makkeda, "Nabi Musa, iko kaweddiko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, poda-podang mani Puang Allah Ta'ala kasihe." Makkeda Nabi Musa, "Aga ipodangngi Puang Allah Ta'ala?" "To macinna sogi. Tata nakasi irasakeng sange kasi-asiang." Makkedai Nabi Musa, "Taremui podang." Nabi Musa itu, Bu, Bapak sekalian, bisa berdialog dengan Allah. Siruntu Nabi Musa sibawa Puang Allah Ta'ala, mabbicara, kedai, "Puang, engka kasi ummakku e macinna-cinna sogi. Apa iya sange kasi-asia kasi we metta ladde narasakang." Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Suro disadia." Apa engka tutu tau de nasadia tappa sogi. Oh, de gaga. Kegiasa de nasadia tappa sogi. Pada ko alena punna. Amoji anurenna luputi asanna. Makkeda suruni sadia sogi, tapi nasa susi taummi sogi. Upappaji sogi. Siruntu Nabi Musa i kaunna makkeda, "Sadiano sogi, tapi sitaummi tu." Iko ganna'ni sitaung, lisuno pe makasi-asi. Makkeda umma'na Nabi Musa, "Ide na marigaga. Yang penting urasakeng yasengnge sogi." Weh, sogi tallangga-langga. Tania pato. Tapi wettunna sogi e kaunna Nabi Musa e, dia sibuk mengurus hartanya. Setiap jalan dibikinkan nono abbuareng kurunro tu mattajang otoro, napassadiangeng inungeng anre gratis. Masuk ke kampung-kampung, nitero bolana to melo ropo, napacci, napakanjaki, napawattuka, nabawang aju, gratis. Sehingga dia sibuk mengurus hartanya. Makkeda Nabi Musa, "De togaro natakkalupa Puang Allah Ta'ala. Ko perasaakku usedding, samanna ero ummakku ro lebbini sitaung sogi. Maaf, de napaja sogi ro." Siruntu Nabi Musa, Puang Allah Ta'ala keri Puang, "De toga tatakkalupa tu?" Makkeda pekko. Makkeda engka tu biasa ummakku tajanci sogi sitaung, lebbini seddi sitaung sogi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De naso takkalupa Musa. Magi nasa nasogi matteru-teru tauwe? Ubukkarengngi siddi pintu dalle, nabukkai 10 pintu dallekku. Itulah tidak akan berhenti dia kaya." Alhamdulillah. Jaji narekko mabbaluki okko pasae, magi je de namateralai e, balu-balu e, loki jolo mabbage. Abberengngi sesa. Insya Allah. Tapi narekko talliwe'i ceccetta, Ibu, talliwe'i sekketta. Manengka maneng tau sekke'na. Itu ya potoi tu lalae belum tentu kita punya. Uang kita yang kita simpan di bank belum tentu kita punya. Iko meloki makkalengi, Bapak, takkiringeng manenni. Lo ahera, engka namatu tajengngi. Tellu anatta tataroang, nallagai munri matu. Untu narekko mappunni mokki anak saleh dan salehah. Okkoro batu-batu, meloka makkatobba juma, engka ku yolona panitai dui'na sio. Makkeda, "Pak Ustaz, iye nasengnge 4 juta." Dui agaro? Makkeda engka naseng okko tauwe mateni almarhum, wettunna tuwo kanja paga-bagena nabageang anakna, nabageang anakna liwar anu warisanna ro, purana bage engka mupa 80-na are galunna. Napodang maneng anakna kadehe, "Aja lalo gaga gessa-gessa iye, saya akan serahkan kepada panitia masjid. Siapapun panitia masjid, dia akan mencarikan pengelola assele'na matu ipattama maneng masigi'e. Tebu kanja'na. Jadi narekko meloki makanja waramparatta, pakkoi carana. Iko makanja mupi paringeratta, tabagianni anakta ero mega waramparanna. Iyami tu matu appunnai tu, iko taro maneng ko bank, yappottomi baja sangadie mateki, istri baru yang punya. Taskiringan memang. Degaga tu ganggu, mengalir terus pahalanya. Umma selleng bingki hadir. Narekko nasaselle nasaka tu panitia masjid, isi ro matu kalolai. Sehingga hartanya aman. Engkani duppai matu ri murinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi talliwa sekke'na, talliwa keddi'na. Kikkiri gella paku jambatang, cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Umma'na Nabi Musa, Nabi Isa, iyatu Nabi Isa, nabi yang paling miskin di dunia. De makkada te sogi Nabi Isa tu. Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang mati. Nabi Isa bisa membikin tanah dari tanah liat. Nappa najallo tappa luttu. Tapi Nabi Isa pakaiannya cuma satu. Makkeda syairna Nabi Isa, "Cerminku adalah air, atap rumahku adalah langit. Di mana aku mengantuk, di situlah aku tertidur. Kuambil jemariku sebagai sisirku." Peddi'na tu. Ero bajunna Nabi Isa kasi, iya tommi ro maddekki oe kalelena. Onro peddi'na tau, lette'i, lette kampongngi. Makkeda Nabi Isa, "Nulle kapa de nokko monro dallekku." Jaji narekko engka metta okko laleng bata monro makkampong, na depa siga perubahan, lette-lette'ki. Loki sompe, aga malengi nanro dalletta. Nabi Isa melo sompe. Tiba-tiba engka sahabatna ritella Yausa. Makkeda Isa, "Kenro ko melo tu lao salai kampong?" Makkeda, "Metta na monro sedding okko laleng bata je we, turu makkomi atutungengnge." Lette kampongngi. Lette kampong Nabi Isa. Macco Isa sahabatna. Makkeda Nabi Isa, "Melo mokka naseng pacce ko aja lalo mupoji mabballe je, we, cacca de pabballeang. Yang kedua aja mega kutana." Makkedani Nabi Isa, makkeda Yausa ba, jokkani. Jokkani leppangngi Nabi Isa melli roti tellu. Makkeda maneng ka roti elli ro Isa, makkeda, "Maka bela perjalanangnge." We, tiba-tiba jokkai, makkeda Nabi Isa, "Yausa, jagai jo rotiena. Masika ka mabbuah hajja." Lo mabbuah hajja Nabi Isa. We, Yausa nanre roti siddi. Makkeda Nabi Isa lisuna pole mabbuah hajja, "Kegi lo rotiena, manessa-nessa tellu anre maneng, kadua mani." Makkeda wissang itu. Makkeda to jokkana pale. Engkani mabballini. We, nadapi siddie salo maledda lempe'e. Makkedai Yausa, "Isa, pekkuni carai mattikkana maka ledda we je?" Makkeda Nabi Isa, "Paddekke'i limammu ko lekkekku, pasigissai moi ulimu sibawa uliku." Nabi Isa bisa berjalan di atas air. Mattikku ko soli salo, makkeda Nabi Isa, "Yausa, melo kaje makkuta, niga tongerna manre roti siddi na manessa makkada telluan, welli maneng kadua mani." Makkeda wissang. Jokkai nadapi siddi kampong Nabi Isa, we, naruntu to malallu jonga. Makkeda Nabi Isa, "Ki jonga?" Makkeda, "Engkaro lalu di timurang." Manengka Nabi Isa mappana mangolo watang. We, maccanni ero napanae nakenna jongae. Tana napato. Dia memperlihatkan mukjizatnya kepada Yausa. Pura to manre jonga, istirahat maneng to lo Nabi Isa pasipulungi bukunna nappa najello, mancaji jonga pemeng. Lari. Melo to ippana makkeda aja na mupana. Makkeda si ya Nabi Isa, "Yausa, niga to nane manre rotiro siddie?" De namelo mangaku. Jokka si dua massahaba, nadapi siddie wirittasi, mabbua mani Nabi Isa tellu gompo bulu-bulu kessi. Najello maniha Nabi Isa. We, manengkero gompo-gompo kasi mancaji ulaweng. Makkeda Yausa, "Isa, magi mabbuaro gompo-gompo ulaweng tellu na dua-dua mi?" Makkeda Nabi Isa, "Tawaku siddi, tawamu siddi, tawani ro to manre roti siddi." Weh, luppe ya usa makkeda dia manre tu rutie tu. Ah, tarompo'ni. Makkeda Nabi Isa makkukkue nasa ya usae, dena to berkawang. Ternyata pale sipa'mu, pura ko bodo akkada aja mabballe, mabballe. Ala manenni tu bulu ulaweng itu, tellu. Oh, kacawa-cawa ya usa. Sekarang kita akan berpisah. Saya tidak mau bersahabat dengan orang yang tamak. Saya tidak mau bersahabat dengan orang yang pembohong. Labe Nabi Isa situttu pakeanna engka ya usa liwe cawana. Makkeda we sogi tallangga-langgani. Ih, aga nami gorengngi ulawengngi tellue, tellue. Labe Nabi Isa natuttu pakkita ya usa bela. Umma selleng malebbingki hadir. We, tappa pole mini parampo e tellu sibawa. Makkeda anu, magi je tu misa, makkeda aga je ko makku ulawengnge. Bisa kada, makkeda missa mokka ga. Iya na to parampo. Meloka mala maneng itu ulawemmu. Makkeda jolo aja jolo mala ulawenna. Sio bawanni jolo limanna itu, itu melo ulawenna tu. Onro ko siddi jagaina. Jolo to tami di dua kampung melli nanre. Iya matu ko puri melli nanre to manre na, nappa yunu itu. Tolona mabbalu ulaweng ko kotae. Ah, umma selleng malebbingki hadir. Wettunna labe dua parampo tama kampung melli nanre, iyanangnge siddi makkunroangnge, makkeda anu, ubukka passiomuna. Tapi matu ko engka sibakku ri dua ajjamu capellong. Ah, engka tu matu balo-balo massamangngi bampe ri duae. Itette'i matu mate dua ni. Ah, itu sinangnge tama melli nanre, makkeda, to manre memang ni di okkoe. Jaji tawa ibawangngi matu ero duae tau ro nanre, tapi itaroi racung langnga tu. Ah, jadi ko matu ko lettu'i ko pura nanre mallempu mate toni. Sippa dua mani matu bagi ulawengnge tellu. Weh, ternyata Victor, yasengnge Victor pikiran kotor. Umma selleng malebbingki hadir. Jadi tamani melli nanre dua, manre nataroi racung. Ah, itu si ro nangnge majjagae nabukkani limanna ya usa, engkani maro bawa nanre dua, najjani nangnge ya usa capellong. Weh, sikuamo maddeppena massamangngi peppe iro nangnge duae, langsung mati di tempat dua orang. Ah, wettunna nangnge mate duae, makkedani nangnge parampo itu tama nabbalu'i ulaweng, kedi jolo, ketu naseng nanre nalli duae. Ah, to manre yolo nappa tama kampong, nanre topa nanrewe engka racunna. De gappiri dua. Niga na to male ulawengnge? De gaga. Iyeni yasengnge cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Siddi gambarang ibu, narekko engka waramparatta, akkiringang laloni, takkiringangi lo ahera, insya Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad dia jaga pola makan. Sehingga Nabi Muhammad sehat. Terutama Nabi Muhammad dia jaga pola makannya dari segi halal atau haramnya makanan itu. Jadi tapakanjaki anreta Bapak, terutama taparessai apakah ini halal, apakah ini haram. Ternyata makanan haram itu mengakibatkan anak-anak kita di sekolah hafalannya cepat hilang. Nasaba de gaga pabbissana ananre harangnge kecuali api narakana Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad iya pa namanre narekko maliwasengngi, paja manre Nabi Muhammad wettunna de namesso. Sehingga Nabi Muhammad sehat. Dia utamakan dalam dirinya puasa Senin Kamis. Nigi-nigi mega anre, indo'na lasae. Nigi-nigi to makurang nganre, indo'na disingnge. Apalagi mega anre, mega tinro. Tajenni lasae. Engka tu tinro, Bu, nalarang Puang Allah Ta'ala, purani urampeang beberapa subuh yang lalu, an-naumu inda sholati subhi. Aja lalo tapoji matinro ko ele'i. An-naumu indal majlisi. Aja tapoji matinro narekko mangkalengki paccarama. An-naumu inda sholati. Aja tapoji matinro narekko narapi wettu sempajang. Bolana sedde masigi. Napoji matinro narekko loroi matu pi wassempajang loro. Cakkaru ledda ko seddi uppanna-uppanna namatinroki, iyanatu tinrota nabacci Puang Allah Ta'ala. Tapi engka metto tu tinro nalarang agamata. Kegaro wettu tinro? Iyanaritu narekko pura assara. Aja tapoji matinro ku pura assara. Nasaba okku tu pura assara, engka lasa napanonno Puang Allah Ta'ala ritella penyakit kanker, mimisang, rihil a'mari. Terutama ero magala e manre makanan berkemas. Aga riaseng berkemas, cepat saji. Ya, apalagi itu di HP sekarang banyak muncul makanan-makanan yang diproduksi oleh Israel. Ya, aja tanre. Iyami ko engka napura yalli tanre ni, tapaccappu ni yolo. Tapi aja sitelli monrie demi untuk membantu kaum muslimin, masalah bingki hadir. Cepat saji, itu akan mengakibatkan penyakit kanker. Iro magala manre Indomie. Engka tu anak tauwe nanre mamata mi je Indomie. Itu zat yang mengakibatkan itu ro Supermi, Indomie sipija-pija disebut dengan zat lilin. Yang hobi makan makanan Indomie, de namariga tu makonsumsi Indomie, tapi siraman pertama, Ibu, dibuang airnya. Nanti siraman kedua baru kita masukkan dalam perut. Nasaba ero siraman pertama ro mengandung zat namanya zat lilin. Taitamui gare. Iko de tamateppe talani gare ero boloki Indomie dua. Nappa yala siraman pertamana, nappa ipatama yale manukta siddi. Leurungi. Ninungi matu ero manu'e, kita akan saksikan ayam itu rontok bulunya. Jaji, tapinra-pinrani cedde ero magala manre Indomie. De namariga to manre Indomie, alengngi jedda, aja nassosso wae, apa engka tong tu, iya tommi ro makanan napujinna. Takura-kurangi tinrota. Makkeda, "Nappa toje jaji, Pak Ustaz, cakkaruddu'e narekko pura assara?" Makkeda anre gurutta, melalui hadis Rasulullah, narekko meloki pale matinro koro ku pura assara, dega lawa-lawanna, ibaca paddoangenna, "Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari waddamil akbari waddahil akbar." Makkeda, "Puang, mello allinrunga kasi Puang, pole ri sininna lasa mappakatau-tau'e, penyakit kanker, mimisan," yaseng mimisan masengo, ko maneng iro, itu seseng ri amas satu angin. Umasebbingki hadir. Ya belai maneng ero ku pura assara, iyapa matu to matinro narekko pura issa. Tapi ko dega taha-tahanganna innang e baca, "Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari waddamil asgari waddahil akbar." To matinro na. Iye pale ko to malasa, aja namaladdeki madareke. Apa mega tu to malasa, "We Puang, narekko makkulasakku lebbi ko mate sisenna." De nawedding de, de nawedding lo mate, okko Puang Allah Ta'ala mega to mega tau tu makkorni lo mate. Makkeda, "Puang, lebbi ko mate sisenna e." Tellu anakna. Tellu anakna orane maneng. Seddi pallagang, dua pakocci-kocci, seddi panga. Makkeda, "We Puang, narekko makkoi kasi lebbi ko mate sisenna." Tidak boleh diminta kematian, Ibu. Kalau kita punya penyakit, rasanya nyut-nyut, perih, dan sakit, aja laloki ga millau mate, makkeda, "We, lebbi ko mate sisenna." Tapi kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma ahyini ma kana fil hayati khairal li." Makkeda, "E Puang, narekko tuwoe makanja mopi bagi saya, ya Allah, maka hidupkanlah saya, ya Allah. Wa tawaffani iza kanati wafati khairal li." Tapi apabila kematian baik bagi saya, maka matikanlah saya, ya Allah. Iyaro lipo, Ibu, narekko to malasa, de nawedding, "Wih, doi peddi pagai, lebbi ko mate sisenna e," de nawedding. Tu melo doa Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, hidupkanlah saya, ya Allah, apabila hidup itu baik bagiku, dan matikanlah saya, ya Allah, apabila mati itu baik bagiku." Jadi pertama dijaga Nabi adalah bersedekah, Yang kedua dijaga Nabi adalah menjaga pola makan. Yang ketiga dijaga Nabi Muhammad, yaitu membaca Al-Quran. Tentunya pada waktu kita sholat. Yaitu baca Qurangnge, Bapak, pabbura maneng. Sininna lasae engka maneng pabburana laleng Qurangnge. Akoranna Puang Allah Ta'ala, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, hurupu'na Korangnge 1.027.000 hurupu, pabbura maneng. Pabbura maneng tu. Makkeda hadis Nabitta, "Khudz minal Qur'an ala sitta wa kaifa syi'ta." Alani ro Akorangnge ro mabburangngi mubacai, aga tona melo muburang. Terutama tu ko meloki minum, ya, minum air putih sesudah makan. Jangan langsung diminum, Ibu. Dibaca surah Al-Fatihah tujuh kali. Tapi idi de dulu, amo sisengngi kapang dulu palet. Kalau tidak bisa tujuh kali, Bu, tiga kali. Nappaki minum. Aja ta langsung minum, Bu, ko puraki manre, Bapak sekalian, istirahat, istirahat. Imi ko tasari, tama nakeddekki nanre, biasa ki asikaret. Ipasennangi Nabi Muhammad caranya makan apa yang terdekat dari dirinya. Itulah dia makan. Jadi itu Akorangnge pabbura maneng. Mappammula huruf ba. Akorangnge itu, Ibu, pammulai siba huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim, diakhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Narekko pasisambungi bawa sibawa sing, makkeda bacana ba'ats. Artinna sukku'ni tu Korang itu. Apa engka motu to turu mabbici makkeda itu Korang, Pak Ustad, 30 jusu mannessae. Engka mopa nasubbu panritae 10 jus. Niga si to missubbui? Sedangkan itu 30 jus de mulle baca manengngi. Itu Korang itu pabbura maneng, Ibu. Nah, selalu dibaca. Selalu dibaca. Semakin dibaca, semakin keasikan. Dena pappada tu elong-elong sesae makkeda narekko mettani bosan tapi Akorangnge. Semakin diulang, semakin diulang, semakin bagus. Umasebbingki hadir. Massempajang itu mangaji surah Al-Fatihah. Tapi engka kuro onroakku ro kampokku makkeda, "Pak Ustad, to melo haja kasi massempajang, nekia matoa mani umuru to toba." Na denrissa mangaji, na baca-bacana tu sempajangnge baca Korang manengngi, pekkoni caranai. Makkaraka lo bawanni mabbere jama okko masigi'e. Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi isirina darajat. Makkeda we, na purepu kuara anu pallawang, tena napato makkakae. Itu baca-bacana sempajang itu memang berbahasa Arab, mabbahasa Korang, tapi engka bawang lima wajib berbahasa Arab. Dena wedding dena bahasa Arab, Bu, iye. Yang pertama yaitu kalimat takbir. Yang kedua, bacaan Quran surah Al-Fatihah. Yang ketiga yaitu bacaan salawat. Yang keempat, syahadat. Yang kelima, salam. Aja lalu ini harus berbahasa Arab ini. Kalimat pertama takbir. Bagi laki-laki harus takbir. Direngkangkan jarinya pas di bawah daun telinga. Allahu Akbar. Tapakanjaki teppunna, Allahu Akbar. Biasa engka tau Allahu Akbar. Bukan ada qalqalah di situ. Engka to biasa tau Allahu Akbar. Enro tosi makkanre guru ye. Ya. Yang tebal di situ lamnya. Allahu Akbar. Nah, laki-laki harus simpan di bawah daun telinganya. Ini namanya takbir. Baru dia bersedekap. Kalau perempuan, Allahu Akbar. Langsung di depan dua gunung, Jabal Nur dengan Jabal Sur. Allahu Akbar. Sesudah itu bersedekap. Jadi ku pagguruna na bersedekap. Iko masuk itu biasa na Islamic Center, Masjid Raya Rappang, Masjid Raya Pangkajenni, mega rupa-rupanna tu bersedekap tu. Engka tau bersedekap, dia simpang, mariasi mana riti tau. Maga parok macakke. Hanya tamparang cucuk mana tu? Kenapa dia simpan di sini? Di sini ada pemberian Allah namanya jantung. Siang malam dia berdenyut gratis. Apabila itu berhenti, maka tergantilah nama kita almarhum, almarhumah. Makanya dia simpan di sini. Ada orang simpan di perut, inilah yang mayoritas. Iya mega. Nulle kapa ko masigi te makko maneng. Kenapa dia simpan di perut? Jaga isi perut. Jangan sembarang diisi perutnya. Pilihlah makanan yang barokah dan halal. Ada orang menyimpan di kemaluannya. Maga meni tu massempajang biasa-biasa mi rite. Ah, ternyata dia simpang, jaga istinja. Dia tutup kemaluannya. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara tidak bagus istinjanya. Umma Salma bingki hadir. Ada orang simpan di samping pada zaman Rasulullah. Jadi bacaan yang pertama adalah Allahu Akbar. Bacaan yang kedua, Quran surah Al-Fatihah. Nigi-nigi tau massempajang, na de nabaca surah Al-Fatihah, de gaga sempajang nalolongeng. Apakah itu salat fardu atau salat sunnah. Pura biasa teti aji, beh, langsung mana mappanguppu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal, weh, subhanallah. De nabaca surah Al-Fatihah. Massempajang isse tau ero. Engka to baru-baru kejadian okko kampokku ro. A'udzubillahi minasyaiton. Subhanallah. Maneng kasa dittu nappanna model baru mattausa ko. Maka nanti kalau begini, imamnya harus sujud sahwi. Aga mana mingarratti puang. Umma Salma bingki hadir. Jadi bacaan pertama, Allahu Akbar. Harus berbahasa Arab. Tidak boleh kita berkata, "Allah Maha Besar." Maloppo ledde Puang Allah Ta'ala. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab dan penyebutannya harus bagus. Aja nono maladde senna, cukup kita dengar. Apa engka tu, beuh, engka to runtu kurupura ri Jappittu. Ittana paka mengancang-ancang. Apa ada itu pesawat itu? Makkaraka magi sipa dua mana. Jadi hati-hati tokki ko meki paguru seddi tau aja na tersinggung tau e. Maka ettata wita maddaka. Makkeda iko ya Pak Ustaz, iko de metto na makanja paringerrakku. Maka, oh, sinnangi wita, kasiaki rampa. Ah, iya pa na makanja tongan nasakko makanja anunna. Jadi, tidak boleh berbahasa lain melainkan harus berbahasa Arab. Yang kedua, Quran surah Al-Fatihah. Ya, yaitu alhamdulillah tu cappa'na. Selanjutnya yaitu salawat. Syahadat. Ah, berbahasa Arab mana ro? Salam. Iye salamie, sipolo tomi. Assalamualaikum warahmatullah. Dipalingkan. Assalamualaikum warahmatullah. Dipalingkan. Ya, iye mega tu biasa kesalahan makmum ini, dang imang, weh, manang kamu itu massempajang sikatna. Aja teddang imangnge, Bapak Ibu. Iyapa idi to mabbere selleng makmungnge, narekko Pu Imang lo kirini. Aja to takkampar ku deh. Magi na lo kanammi bawang maddi'ni. Assani. Apa itu wajib lo kana bawang? Iko, "Assalamualaikum warahmatullah." Mettuki. Assani sempajatta. Karena yang sah itu ke kanan. Yang ke kiri sunnah. Tapi idi itu biasa ipassukku'i. "Assalamualaikum warahmatullah." Dilihat, ini bai rita cedde, salengkai. Ayo nantu gili mara limunri mita mani. "Assalamualaikum warahmatullah." Biasa tu engka tu de nasapu tappana, de namarigaga, cocok maneng. Idi ipassukku itu, isapu tappai. Engka ga makaringa okkoro. Ah, engka paddoangeng libaca. Wedding to mabbicara Arab, wedding to mabbicara Ogi. Iye, tu rupake mabbicara Ogi ma. Narekko sapuni tappaku, eh Puang, Tapallesangngi saraku, Puang, nennia lasaku. Ayana to mannenni paloppo saddae dalam hati. Kumasebbingki hadir. Ajaga sappuru liase ita. Isappuru liawai. Assalamualaikum warahmatullahi. Eh, Puang, tapallesangngi lasaku nennia saraku. Kumasebbingki hadir. To massikkiri'na. Engka to biasa, "Weh, manengka maneng ji iku puramu massempajang, luppa'mu, puramu aja natamparang." Itu yang penting marajing lo masigi. Apa okko ri kampong engka metto tu, weh, liwe' sakamparanna. Aja namampara, iyaro mampara to de' lo masigi e. Manengka maneng ko juku maddoa ko lampe pa. Aja namampara iko mi ko mengikuti-ikuti. Apa itu doang tania sempajang. Sikkiri tania sempajang. Iyami tu nawedding ampara ko massempajang subuh nappa siraka tappalari madde. Kede mau salena sempajang nappa siraka mala. Iko de' nassikkiri purana mabbere selleng maddena, de' namarigaga. Aja na mega ladde amparatta, iyami ro ko meki makkampara, tokku tu saliweng tampara ko de. Lomo noppa-noppanni masigi iko manu tu. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya yang terakhir. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yaitu Nabi Muhammad sangat menjauhi penyakit hati. Jadi eppa ro nabele Nabitta sehingga sehat i. Pertama, menjaga pola makan, rajin bersedekah, marajingi mangaji. Keempat, Nabi Muhammad nabele riasengnge penyakit hati. Nigi-nigi tau peddi ati, siri ati, keddo ati, bolai manenni. Menurut pendapat Doktor, Profesor Doktor Nasir Baki, pole Kecamatan Kulo, kade, tu ri kamponna to maneng narang. Koro biasa yasa Profesor Doktor Nasir Baki memberikan mata kuliah di STAI DDI wettunna tuoro almarhum. Makkeda nigi-nigi to mappunnai lasae, siri ati, keddo ati, peddi ati, masittai nakenna penyakit 4S. Agero 4S, nigi-nigi tuli macai, masittai nakenna penyakit stres. Uppanna-uppanna na streski, tajani nakenna stroke. Iko nakenna itu stroke, tajani stop. Iko stopni tauwe, tajani sikkupang. Mateni. Ibu, iko maddeki bolata nangka bapakna tuli macai, makkeda aja tuli macai bapa. Nakenna maki penyakit 4S. Manengka manje iko to paccaccirammu. Amo de nawedding macai, macai to. Cedde-cedde macaisi. De naweddikki micai. Apabila orang marah, ada 100 urat. Magetteng maneng iro ure'e. Sehingga masittaki nakenna lasa. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Terutama idi makkunraie, aja namaturu macai. Cedde-cedde macaisi, cedde-cedde macaisi. Manengka mani ko naseng pappole galung, we, wedding mulo jallo jang anu moko. Muti mana manenna pecapa po, pecapa po, pecapa. Idi makkunrai, Bu, eppa bawang rupanna rekko meloki tama suruga dengan memilih tujuh pintu surga. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وآتت زوجها حقها أدخلت الجنة من أي أبواب شئت. Narekko makanjani sempajang lima wettunna siddi makkunrai, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna, nawaja toni inreng puasana, أدخلت الجنة من أي أبواب شئت. Makkeda Nabitta, suroni tama makkunrai bangsana naiye laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Kanja paga, Ibu. Tapakanjaki sempajang lima wettutta, Ibu. Tajagai pau-pautta, Ibu. Tabele yasengnge sipa siri ati. Yasengnge tu sipa siri ati, Bu, sere-sere atinna. Tau bali bolana melli oto alena sere. Sere ati, sere, sere, sere atinna. Makkedai bahasana anak muda SMS. Aga siro SMS, Pak Ustaz? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tarakkai bali bolana mancaji P3K kerem, makkamaja mi tu ero. Manangkai ko murusu'i. Nah, jadi yasengnge tu sifat iri hati, sere-sere atinna. Idi makkunrai, "Iza shallati mar'atu khamsaha, wa zammat syahraha, wa hafidat farjaha, wa ta'at zawjaha, qilaha, udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Selanjutnya, bagaimana memunculkan wanita salehah? Ciri-ciri wanita salehah, naseng Nabitta, "Li sa'adati mar'ati man tasurruka ilaika." Narekko isuro okko lakkainna, amatturu'i, "Wa tuti'uka ila amarta," narekko engka lakkainna naduppai cawa cabberu. Ibu, oh, Ibu, micawa-cawa moki ko engka bapakna pole kantoro'e. Apa engka mettoji tu makkunrai manang, engka manang tu makkunrai turi mattamussa tappana. Turi majamuta tappana. Ipempeangngi duita 500, mattamussa lengngi. Turi mattamussa. "Wa tafadaka ila nafsika." Najagai siri lakkainna. Jadi tellu ciri khasna itu makkunrai solehae. Pertama yaitu cawa cabberu okko lakkainna. Yang kedua, matturu okko lakkainna, aga isuroang iya naturuki. Yang ketiga, najagai siri lakkainna. Kunci utama wanita soleha, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, pala. Umma selleng malebbingki hadir. Inilah barangkali ceramah subuh sebagai kesimpulan, demi untuk meraih sehat-sehat walafiat, jaga pola makan, Bapak Ibu sekalian, terutama dari segi halal atau haramnya makanan kita. Yang kedua, rajin-rajin bersedekah, terutama sedekah hari Jumat. Yang ketiga, baca Al-Quran setiap hari. Yang keempat, jauhi penyakit hati. Insya Allah, kita akan dipanggil oleh Allah sebagaimana yang dibaca imam subuh tadi. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Weh, wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang lembut, kembalilah menghadap Tuhanmu dengan hati yang tenang dan masuklah menikmati kenikmatan surga. Alhamdulillah. Barangkali inilah yang sempat saya bawakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, terutama bagi diri pribadi saya sendiri. Minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.